الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 6. Aturidu an tujahida nafsaka. Apakah engkau ingin berjuang, tujahida berjuang melawan nafsaka nafsumu, wa anta sedangkan hal keadaanmu tuqawwiha bisyahawati memberikan kekuatan kepada syahwat, hatta taglibaka sehingga engkau dikalahkan oleh nafsumu. Jadi amun kita hendak manang melawan nafsu, ujar Sidin, maka kekuatan nafsu itu yang dilemahi. Ini kita bisa kada ingat nih rumusnya. Jadi ada rumus caka ibarat menyaung ayam tuh. Kita hendak ayam A yang menang. Nah ayam A ini dimakani, dikuati, beri vitamin. Ayam B jangan diberi makani, jangan diberi vitamin. Maka menang ayam A. Sama nang kayak ini. Amun kita hendak berjuang mengalahkan nafsu kita, jangan nafsu kita itu diberikan kekuatan. Nah maka cara melemahkan nafsu tadi caranya 4 supaya nafsu itu lemah dengan sendirinya, lalu kita mudah mengalahkan nafsu. Pertama, jangan tapi banyak makan. Yang sampai gencang berpecahan piring itu kada usah. 1. Jangan banyak minum. 2. Tapi mun haus minum ya. Maksudnya sudah ampi haus masih aja hendak minum. Nah, itu. Yang ketiga, jangan terlalu banyak bepandir. Makan tuh masuk minum sudahlah, dihitung 1. Jangan terlalu banyak bepandir. Muntung nih, saurangan bepandir juga. Ngalihai. Kadada kawan datang di rumah, saurang menyubalah mencari musuh bepandir. Kadadaan orang, ya pandir saurangan tuh akhirnya. Nah makan minum jangan terlalu banyak tuh nomor 1. Maka rumusnya bila lapar hanya makan, ya kalau belum tapi kanyang benar ampihai. Yang kedua, jangan terlalu banyak bepandir. Bilanya jadi pahala atau jadi baras, ayo coba pandir. Yang ketiga, jangan terlalu banyak guring. Sembahyang berdiri teguring juga. Ada kawata sandar teguring. Yang keempat, yang terakhir, jangan terlalu banyak bakakawanan. Nah, ini bagi kita yang nafsu masih kategori 2, kategori al-amarah bisu atau nafsu al-mulawwamah. Itu 2 nih tuh.
arti nafsu al-amarah bisu itu kita masih jauh benar tunduk lawan nafsu. Panyarikan kita, pamalar iya, cinta lawan dunia kita iya, atau al-amarah bisu nernya. Ada juga mulawamah. Mulawamah ininya sadar hendak baik, cuma masih melawan, dahanu kalah, dahanu manang, itu mulawamah. Bila tagawi dosa, menyesal, minta ampun lawan Tuhan. Isok-isok tagawi pulang. Nah ini mulawamah naranya. Hendak baampih, hendak bertaubat, cuma injahanu tagalincir pulang. Tapi nya kada putus asa. Nah, ini mulawamah. Kalau yang al-amarah bisu tu kada berpikir hendak bertaubat. Ini berbahaya. Nya merasa bujur. Nah, dua golongan ini, terutama golongan yang kedua tadi yang hendak inya manang melawan nafsu. Nah, 4 nih tuh bahan bakarnya dikurangi. Apabila kita makan segancang-gancangnya, kada baatur makan minum, guring saguring-guringnya, imbah nintuh pulang bapandir sakahandak hati, baka kawan pulang kada bepilih kawan terus. Amun kita sudah jadi wali, kada apa-apa bakawan, bagus saja. Mun kita jadi wali, orang yang wala itu tompet tapangaruh kita. Mun kita ni wala, bakawan lawan orang yang kada bagus, taumpat kita bertambah wala. Nah 4 macam itu caranya supaya 4 macam itu tagawi. Nah sibukkanlah dengan yang 4 macam juga, menyempurnakan yang wajib, menggawi yang sunat semampunya, menuntut ilmu lawan bawirid. Nyaninto model kayak buah sayap. Jadi kadalapan nyaninto sebelah sayap kanan yang tadi mengurangi bahan bakarnya, sayap kiri maisi waktunya. Kawatu tarabang. Jadi 4 diisi lawan yang 4 juga. Jadi biar guru bahari itu sibukkan waktumu. Jadi waktu diisi dengan kesibukan yang 4 nih tuh. Maka sama artinya kita mendukung lawan akal di diri kita dan mengalahkan nafsu, karena bahan bakar nafsu tadi kita kurangi tunggal dikitan. Amun pang kita makan sakahandak hati, makan minum nih, bepandir sakahandak hati, bakawan sakahandak hati, guring sakahandak hati, nafsu itu bakuat. Maka nafsu ini tak bagi dua pulang. Ada nafsu yang dari pinggang ke bawah, ada nafsu yang dari pinggang ke atas. Kedua-duanya bertambah kuat. Dari pinggang ke bawah nafsu hendak nyaman, dari pinggang ke atas nafsu hendak mulia, kada mau kalah. Itu bakuatnya kalau 4 macam tadi bahan bakarnya dijulungi terus. Nah, ala faqad jahilta, apakah engkau kada paham masih, kada tahu? Fal qalbu, bahwasanya hati itu syajaratun, nangkaya sebuah pohon. Hati nangkaya sebatang pohon. Tusqa bima itaat, nah, disiram dengan air taat. Yang 4 tadi. Jadi bila hati kada disibukkan dengan yang 4 itu, kan hati ini komandannya anggota tubuh. Jadi bila hati ini fokusnya ke yang 4 tadi, nah, sama artinya hati itu disiram narannya, subur. Wasamaratuha, apabila inya subur lah, wasamaratuha berbuah. Ya kalau jadi hati kita kain aja nah pemahamannya nah. Bila hati ini kadada fokus lawan yang 4, menuntut ilmu, kadada fokus ke situ, menyempurnakan yang wajib, menggawi yang sunat semampunya, bawirid, kadada fokus ke situ. Sama artinya hati itu kadada disirami.
Cak ibarat pohon tuh kada ada yang menyiram, karingnya kita. Tapi malah hati tadi yang ampat tadi pulang yang lalawanannya, minum makan sakahandak, goreng sakahandak, bakawan sakahandak, bepandir sakahandak. Maka hati kada bagus. Tapi mun hendak bagus yang kayak tadi, tusqa bima itaat, disiram dengan yang empat macam. Maka babuahnya wasamaratuha, dan buahnya hati tadi nang diperumpamakan seperti pohon tadi, mawajiduha, kalihatan benar engkau temukan. Mawajiduha artinya akan engkau perdapati, akan engkau petik, akan engkau lihat. Fal ainu, bermula mata, samaratuha, akan membuahkan al-i'tibaru, i'tibar. Jadi bila dilihat mata ini, inya kawa menyingkap hikmah di balik sebuah kejadian. Tambus pandangnya kita mata. Itu buah dari mata. Inya kada tertipu lagi lawan sekadar zahirnya yang dilihat. Sudah melihat lawan batinnya atau hakikatnya yang dilihat. Itu buah dari mata yang hatinya tadi subur. Wal udhunu, telinga, samaratuha, buahnya bang, al istima'u lil Quran. Nah, buahnya telinga katuju mendengari Quran. Tamasuk Quran, qul huwallahu ahad 3 kali. Tamat Quran ya kalau. Nah, jadi jangan kita mengira Quran tuh yang Quran yang bermushaf itu aja. Ada orang membaca qul huwallah, baca An-Nas, apalagi kita mendengar ketujuh Quran juga itu. Wal lisanu samaratuhu adzikru, dan bermula lisan itu berbuah juga, buahnya adzikru. Katujuh bawirid. Nah, zikir itu tambahi pemahamannya katujuh bawirid. Katujuh bawirid jadi kita ati zikru tu bawirid. Kada yang semata-mata la ilaha illallah Allah Allah katu kada bawirid. Wal yadani war rijlani, dan kedua tangan, kedua kaki, samaratuhuma, buahnya keduanya tadi, tangan dan betis, as-sa'yu fil khairat, berjalan menuju kebaikan-kebaikan. Berjalan menuju kebaikan-kebaikan, kayak menuntut ilmu. Ini apabila hati tadi subur, disirami dengan air taat ya kita, maka timbulan cabang-cabang buah di mata, buahnya yang kayak tadi beri lihat penuh makna. Talinga, muntung, tangan, betis. Nah itu jadi seluruhnya tadi itu hati dulu pemulaan, hati dulu. Sedangkan hati ini bisa dikuasai nafsu apabila nafsu yang didukung. Yang empat tadi, makan sakanyang-kanyangnya kita sehari semalaman ini tasarah kitanya duit banyak bang. Sakahandak kaya makan, guring saguring-guringnya, bakawan sakawan-kawannya, bepandir sepandir-pandirnya. Itu artinya kita memberikan kekuatan untuk nafsu menguasai hati. Maka apabila nafsu menguasai hati, ada akal tuh yang menguasai. Nah, faida jaffal qalbu, apabila nafsu sudah menguasai hati, jaffal qalbu, keringlah si hati. Nah, jaffal qalbu. Faida jaffal qalbu, apabila kering si hati itu karena dikuasai oleh nafsu, saqatat samaratuhu, maka gugurlah buah-buahnya tadi. Gugurlah buah-buahnya tadi. Itu tuh rancak ulun sudah membuktikan nih. Kita tuh siang lah ketujuh bepandir yang sia-sia. Pak pengulir pian bawirid.
makan gancang nya pangulir juga wirid. Sebab orang makan gancang, minum gancang, ketujuh bepandir, nyanak guring je lalu tuh. Fa'in ajdaba, apabila hati itu sudah rusak, ajdabatu fi'il madi. Apabila hati kita yang kering tadi sudah rusak, fa'in ajdaba, ajdabal qalbu. Di situ ada huwa kembali kepada al qalbu. Apabila hati tadi sudah rusak, maka kayak apa caranya? Fa'aksir minal adhkar. Tapi ini tentu di bawah bimbingan guru. Fa'aksir minal adhkar. Maka kita harus menyusun jadwal sehari semalam, sekurang-kurangnya pagi sore ada beisi wiritan. Nang kaya rotipul atas, ratipul haddad, pagi dibaca, kamarian dibaca. Maka disebutlah kita tuh naranya tarikat. Bila kita tuh bisa amalan tadi di bawah bimbingan guru-guru kita sudah belajar ikhlas dan kita rencanakan amalan tuh hendak dibaca terus pagi, kamarian misalnya, itu disebut tarikat. Tarikat naranya itu. Makanya di daerah Maroko sana, rotipul atas ini disebut tarikat at-tasiyah naranya. Jadi mungkin mengamalkan rotipul atas bakarinah, jadi kita bakarinah pagi sore. Pian sudah bertarikat yang disebut tarikat at-tasiyah. Maka fungsi tarikat at-tasiyah ini, nah atau fungsi tarikat yang lain-lain itu kegunaannya ya tadi menyuburakan atau memperbaiki hati. Tapi kadang kawamun yang membaca wayah-wayah naranikin tarikat dijalani terus. Wala takun kal alili yaqulu, jangan engkau seperti orang yang garing tapi kada berpengetahuan yang memadai. Alil naranya artinya orangnya bebungulan, garing pulang. Inya berucap orang garing yang ada pintar nih, la atadawa, aku kada hendak berobat, hatta ajida syifa'a, kecuali aku sudah sembuh. Kata-katanya tuh aja sudah menandakan bungul kada. Aku kada hendak berobat kecuali aku sembuh nyer berobat. Bungul ka pintar kah? Mahadang sembuh hanya berobat. Nah secara adat ada mungkin sembuh secara adat lah. Nah secara adat orang berobat dulu lalu berharap sembuh kan gitu. Payuqalu lahu, maka hendaknya dikata, dinasihati orang yang berpikir nang kaya itu. Artinya hendak sembuh kada berobat itu. Nah sama kita hati yang mati tadi, hendak sihat tapi kada mau berwirid bertarikat. Payuqalu lahu, maka dinasihati bagi orang seperti itu, la tajidu syifa'a hatta tatadawa. Nah engkau tidak akan mendapatkan kesembuhan kecuali mau berobat. Nah ini secara adat. Sama nang kayak hati kita tadi mun berzikir berwirid pengulir, baca Quran pengulir, menuntut ilmu pengulir, hendak hati sihat bersih, ada harapan. Nah ini kada harapan ini secara adat. Nah ya kalau mun Tuhan hendak biar kada menuntut ilmu diem di rumah aja bisa ya alim. Mun Tuhan hendak, masalahnya Tuhan kada hendak. Nah itu masalahnya. Pian tuh biar kada makan, mun Tuhan hendak kanyang ay pian. Tapi masalahnya Tuhan gak ada hendak. Pikirkan halus-halus. Kita kedua Tuhan lawan adat, tauhid sifat 20 sudah paham kita. Cuma kita disuruh menjalani adat. Tuhan yang menyuruh. Fal jihadu, maka bermula peperangan ini.
paparangan melawan nafsu nih lah, kan ini gawian kita nih selama hayat masih diluntuhut supaya kaina atallaha biqalbin salim, kaina bila mati batamuan lawan Tuhan hati kada penyakit, itu yang selamat. Maka selama kita masih hayat dikandung lintuhut, perang kita melawan nafsu. Nah maka pal jihadu, orang yang perang melawan nafsu, laisa ma'ahu halawatun, memang kadada di dirinya nyaman. Naranjing orang berperang maulah nyaman, guring kada karuan guring. Coba kisah orang bahari orang perang melawan Belanda, ya kalau Pangeran Diponegoro, Tuanku Imam Bunjol, Cut Nyadin, Pangeran Antasari, guring gin kada karuan guring, tuh gin di hutan guring orang, naranjing orang perang, hatinya gedugupan terus, siapa tahu ada yang menyerang, nah ya kalau, nah maka laisa ma'ahu halawatun, kada dapang nyaman orang berperang nih tuh. Jadi misalnya kita nih makan dikurangi, ngalih bener kada nyaman aja, nah berarti kada mau berperang narangnya. Guring dikurangi, maka mahir terbiasa guring, ngalih bener leh aja, memang alih, narangnya ingin berperang. Wa ma ma'ahu, dan tidak ada bersama orang yang berperang itu illa kecuali mendapatkan ru'usul asinnah, pedihnya tusukan ujung-ujung pedang. Nah ini model kayak apa jurang nih, personifikasi ya, kalau majas personifikasi cara ibarat kita di Indonesia Merdeka ini. Orang berperang tuh yang dirasakannya pedihnya tusukan-tusukan ujung-ujung pedang musuh. Ya kalau fajahid nafsaka, maka berjuanglah engkau melawan nafsumu. Ini hanya awal-awal biento. Jadi pamulaan berperang 4 itu dulu. Karena ada yang nihayahnya. Hadza huwa, nah yang peperangan inilah disebut al-jihadul akbar. Jihad atau peperangan yang besar. Yang ujar Nabi waktu imbah bulik dari perang Badar kah rasanya? Oh, jo para sahabat kita digonal benar perang. Jar Nabi kecil aja nih, kecil aja. Kita datang kembali dari peperangan kecil menuju peperangan yang lebih besar. Jar para sahabat, adakah lagi perang besar gara ini? Ada, apa itu? Nah, jihadun nafsi, melawan nafsu sendiri. Titik setelah wa'alam. Nah sebelum wa'alam, nah kita nih berniat hendak memberesihi hati, caranya nang kayak tadi, mati syahid tuh pian. Cuma tetap aja dimandii lah, dimandii, dikapani. Ini syahid anu pang nih, syahid akhirat saja. Lain yang syahid yang orang berperang itu kan syahid dunia akhirat naranya itu kada apa-apa kada mandi. Kalau pang pian misalnya bawa siat, jangan aku dimandilah aja, aku mati syahid aja pian misal nih. Lain pulang. Wa'lam, ketahuilah olehmu, annat suqla, bahwasanya seorang perempuan yang kaguguran, la'idun laha, seperti seolah-olah waktu inya kaguguran itu kadada hari raya baginya. Ya kada, sedih benar. Coba pian jadi bibinian kaguguran, maka mahadang sudah nih 10 tahun mahadang, sekali anak kaguguran dia pulang, kayak apa sedihnya hati. Bal al-idu, bahkan yang disebut hari raya atau kegembiraan itu liman qahhara nafsahu, orang yang sudah menguasai hawa nafsunya. Jadi selama kita belum menang melawan hawa nafsu, patut kita berduka
seperti orang yang keguguran anaknya. Nah, itu maksudnya. Jadi kita jangan pindah santai hidup. Amun masih belum manang melawan nafsu, patut kita bersedih. Nang kayak perempuan yang keguguran tadi, kadada bisi hari raya. La'ida, kadada hari raya, kadada kegembiraan, illa kecuali liman, bagi orang jama'a syamlahu, ai tafsirnya ahsana qalbahu, orang yang sudah ahsana qalbahu, sudah memperbagus hatinya. Jama'a syamlahu ai ahsana qalbahu. Jadi kadada hari raya, amun kita nih masih pahirian, panyarikan, pamalar, panyangka jahat lawan orang. Kada kau melihat orang pina nyaman, sarik, hiri, katuju, bermusuh-musuhan. Itu sebenarnya biar bertamu hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu kan kada hari raya baginya sebenarnya. Lain hari raya nih tuh. Atau hanya rutinitas saja. Layak orang yang menemui Idul Fitri ini itu orang yang sudah jama'a syamlahu, ahsana qalbahu. Jaza ba'duhum ala diyari rahib. Jazaan itu melewati sebahagian ahli sufi. Ada seorang ahli sufi lalu, jaza itu lalu atau lewatnya kita. Ala diyari rahib, di muka rumah seorang rahib. Lalu rahib itu ada. Faqala lahu, lalu si sufi ini bertakun lawan si rahib. Rahib ini pendeta ahlul kitab, pendeta yang masih menganut ajaran Nabi Isa. Masih ada bahari waktu itu, tapi ajaran Nabi Isa yang asli ada pendetanya. Pendetanya itu disebut rahib narannya. Agamanya Islam juga, Tuhannya Allah juga, cuma kitabnya Injil Nabi Isa. Nabi Isa yang sebelum Nabi kita Muhammad. Maka ulamanya itu disebut rahib. Nah, maka yang lalu tadi bertakun lawan si rahib ini nya ulama Bang Sidin. Mata aidu haulail qaum. Kapan hari raya bubuhan orang-orang yang beruntung? Kapan hari raya orang-orang yang beruntung? Qala, ujar si rahib tadi menjawab, yaumun yughfaru lahum, yaitu hari ketika orang tadi diampuni Tuhan. Itulah hari yang menjadi hari raya baginya. Nah, jadi hari raya kita itu hari ketika kita diampuni Tuhan. Nah, sekarang pertanyaannya, apabila kita tahu kita diampuni Tuhan, ya kalau, nah, mun hendak tahu nyaman sebenarnya, karena sudah rancak menyangat timpi, jadi tahu tuh nyaman aja lagi. Nah, nyaman benar jawabannya. Ujar Nabi dalam kitab Penawar Bagi Hati, ya kalau dibadahkan, bila inya mau bujur-bujur bertobat, melaksanakan rukun-rukun taubat yang 3 atau yang 4. Ijma' ulama, Allah menerima taubatnya. Itu ijma' ulama. Buka kitabnya bertaubat. Bila Allah menerima taubatnya, berarti kaman ladam balahu, seperti orang yang kada berdosa lagi, sebab diampuni orang tadi asal menjalani rukunnya. Han, kalau sudah kita melihati, maka pemahaman tersirat. Nah, apabila hari raya kita tuh hari waktu kita mau bertaubat, nah itu pemahamannya. Mun kita mau bertaubat, mau menjalankan rukun taubat, itulah hari raya kita. Kenapa aja? Karena mun kita menjalankan rukun taubat, dosa kita diampuni Tuhan.
Ma misaluka ma'an nafsika, perumpamaan dirimu yang memperlakukan atas nafsumu seperti illa, seperti, artinya kecuali pang, cuma diarti secara mafhum seperti kaman wajada zaujatahu pihanati khammarin. Kita nih memperlakukan hati kita, bila salah caranya berbahaya, kita yang rugi. Sama nang kaya kita wajada zaujatahu, ay wajadatu ay wada'a, ma'andak meletakkan bini kesayangannya di kamar khusus bubuhan peminum mabuk-mabukan. Kamar nih kamar orang minum-minum khusus. Cakap kita di sini nih apa namanya itu diskotik, tapi kamarnya khusus orang mabuk di situ. Bini orang, bini seorang di situ ada begaduh. Kita andak bini kita di situ. Maka putra Indonesia nih hanya kawin siang tadi, belum lagi apa-apa. Kita andak di situ, kita suruh bermalam di situ. Fa'ataha, maka naran kita ma'andak di situ, kita julungi inya bini kita tadi bil malabisil hasanati, dengan pakaian yang indah-indah. Ya kita nyawa lah malam ini guring di sini aja lah. Nah pakaian bahias, pakaian yang indah-indah. Wal ma'akili thayyibah, nah makan ini nah supaya sehat. Disuruhnya guring di kamar situ, kamar tempat orang mabuk berataan. Kira-kira apa yang terjadi itu? Bahasa kanak-kanak wah ini linyak aja. Ya kalau sama nang kayak hati kita kada mau ditaubati, kayak itu tuh linyak. Bahkan wa idza tarakat as-salata asbahat, ketika inya baisukan kita ilangi ke kamar mabuk tadi, kita lihatinya kada sembahyang bini kita, baisukannya subuh kada sembahyang, kayak pada sembahyang linyak tadi. Nah tapi naran nyawa bungul jasidin tut'imuha, nyawa beri makani terus yang bini tadi nih al-haraisa, ini makanan sejenis bubur gandum, bubur dijarang lawan kambing sampai kayak bubur. Wal alwana, dan makanan-makanan yang lain kita hadiahi makanan bini kita, diberi makani, diberi pakaian, suruh bermalam di situ. Siapa yang mau? Nah kayak itu hati kita tuh bila dibiarkan dikuasai nafsu, seperti kita meletakkan ma'andak bini kita di kamar kumpulan para pemabuk. Nah baqiya ba'duhum arba'ina sanatan, ada sebahagian para ulama sufi tinggalnya tadi menjauh lawan orang banyak, ke atas gunung, dalam guha, ini sufi bahari, sampai 40 tahun kada keluar, kada ke kampungnya kita. La yahdurul jama'ata, kada mau berkumpul berjamaah orang banyak. Sembahyang 5 waktu kada berjamaah sih din, di atas gunung ya, tapi ini bahari lah. Nah kenapa? Lima yasummu, karena ada sesuatu yang beliau cium min natni qulubil ghafilin, dari bau bangkai, bau busuk. Natni itu busuknya, bau busuknya, qulubil ghafilin, hati orang yang kada ingat lawan Tuhan. Jadi kita berisi hati kita nih kada ingat lawan Tuhan, padahal kita ini misalnya alim orangnya, kita nih ulama, misal ulama gelar macam-macam di belakang misal, tapi ghafil kada ingat lawan Allah Ta'ala hati, maka hati yang kada ingat itu mengeluarkan bau yang busuk. Belum bermaksiat, kada bermaksiat orang nih hati nah kada ingat, kada bermaksiat.
sudah mengeluarkan hati itu bau yang busuk. Siapa yang mencium, siapa yang dicium makan Tuhannya mencium. Nah, orang sufi ini mencium, maka la yahdurul jama'ata, nya kada mau berkumpul-kumpul. Jadi mun ada di kampung pina kada mau berkumpul-kumpul, mungkin ya kalau nya mencium ninto. Lalu kada mau berkumpul-kumpul. Kira-kira Jepang juga. Nah, padahal nih hati orang yang kada ingat, kada bermaksiat kadinya, kada ingat nah. Fama a'rafaka bimasalihid dunya, maka apa anggapanmu, apa pandanganmu jika hati itu sibuk dengan urusan-urusan dunia? Berarti makin berbau benar. Orang ini sibuk dengan urusan-urusan dunia hatinya, wa ma ajhalaka bimasalihi akhiratika. Tapi alangkah engkau tadi dalam keadaan jahil dalam urusan-urusan akhirat. Kayak apa? Urusan akhirat jahil, berarti gawian sudah tak salah atau menjahil urusan akhirat. Urusan dunia lihai benar. Urusan berdagang nomor 1. Baudu nomor 30. Caiber di kelas itu nomor 30. Dihitung jumlah muridnya berapa? 27 jumlah muridnya. Kenapa nomor 30? Sakalinya gurunya sarik benar, diandak gurunya nomor 30. Padahal jumlah muridnya 27 aja. Nah, saking anunya nih. Suruh Mbak Baudo kada bisa, ada hakon. Praktik ujian nih, suruh Baudo ada hakon. Suruh sembahyang ada hakon. Suruh mengaji kada bisa. Maka 6 tahun sudah sekolah. Ini apa nih? Alif kah, ba kah? Tak jenya. Orang bertakut alif kah, ba kah? Tak jenya. Kan bunga kada. Mim kah, dal kah? Alif jenya. Jar guru ini mah hulut-hulut nih, andak gurunya ini nomor 30. Kan banget benar dah pula. Nah, saman kayak ini nih, kalau urusan akhirat bunga, urusan dunia lihai. Maka cenderung gawiannya salah. Maka orang yang kaya ini kayak apa keadaan hatinya busuknya Jasidin. Sedangkan yang tadi aja orang yang gawiannya bujur, cuma hatinya kada ingat sudah bau busuk benar. Misalud dunia indaka, perumpamaan dunia di sisimu. Ini kada tuntong bolong, ini kada sampai ke tarikatu taubat lah. Okay. Misalud dunia, perumpamaan dunia indaka di sisimu, kaman kharaja ila day'ah, seperti orang yang menuju hutan, yang hutan itu cagar dijadikan persawahan, perkebunan. Day'ah itu hutan masih perawan, hendak dikelola, lalu hendak dijadikan penghasilan perkebunan misalnya. Wajtahada, ini bersungguh-sungguh menggawi. Tapi naran bakas hutan lebat, kira-kira di situ banyak ada binatangnya. Banyak binatangnya tuh. Nah, pahazana al-akhwati. Lalu orang ini maandak menyimpan makanan-makanan bekalnya tadi. Cakai berat membawa nasi, hintalu, ayam segennya makannya di sana berdiam semingguan misalnya. Cukup segan semingguan. Disimpannya di hutan situ, diandaknya di hutan. Faqad ataita bima ya'udu nafuhu alaihi fi waqtihi, yang kaina sagan diambil manfaatnya pada waktunya. Kita tuh, oh lapar nih hendak menyangah hintalu, ambil hintalu dadar, masak nasi. Oh lapar nih masak nasi, ada iwak karing, ada. Nah gitu tuh maksudnya. Itu maksud faqad ataita bima ya'udu nafuhu alaihi fi waqtihi itu. Nah, sekalinya sebenarnya engkau menyimpan makanan di tengah hutan itu, wa anta khazanta, sebenarnya engkau menyimpan maharagu hayati syahawati, ular-ular. Wa qaribal ma'siyati, kala-kala. Pahalak tak maka engkau binasa. Kenapa aja? Ada ular, ada kala, bakas hutan labat.
Di andak situ makanan-makanan yang dikatujui ular, dikatujui lala, dihurungnya, dimakannya di situ, habis, imbah habis dimakannya. Ujar kala ujar ular kada ada lagi lain pada makanan ini, pada nyawa aku makan ujar ular. Nah, pahalak tak maka engkau binasa. Nah itu contoh perumpamaan hati yang dikuasai oleh nafsu. Kita jaga binasa kena. Kafa bika jahlan, cukuplah engkau disebut jahil, cukuplah bahwa engkau itu disebut jahil. Annan nasa yahzununa al akhwati liwaqti hajatihim ilaiha, bahwasanya manusia menyimpan akan makanan-makanan untuk waktu yang dihajatakan kepada makanan itu. Jadi ada orang menyimpan makanan tapi menyimpannya di rumah. Bagus kada? Ada tempatnya di rumah. Jadi bila wayah parlo diambil, ada bandanya. Nah, wa anta tahzunu ma yadurruka, tapi engkau ini menyimpan sesuatu yang memberi mudarat kepada engkau. Wahia al-ma'asi. Amun kita mengandak makanan di tengah hutan, itu artinya kita menyimpan sesuatu yang memberi mudarat lawan kita. Tempat persimpanan kita di tengah hutan itu jadi sarang ular dan kala. Waktu kita ke sana, kita yang dipatoknya. Nah, kayak itulah orang yang belum mau bertaubat. Seperti inya menyimpan sesuatu yang memberi mudarat lawan inya. Wahia al-ma'asi, yaitu maksiat-maksiat. Hai ra'aita man yati bihasanatin bihayatin, ular-ular lah nya, hayatun saikung ular, hayatani dua ikung, hayatun banyak ularnya. Hal ra'aita man yati bihayatin, apakah pendapatmu orang yang mengandak ular di rumahnya? Orang nih mengambil, bisa menukar ular kah? Ular itu ditukarinya kah? Bayurabbiha bidarihi, lalu diharagunya di rumahnya ular tadi. Paha anta tab'alu dzalika, apakah engkau memperbuat yang seperti itu? Nah, jadi ular nih ular liar diharagu, selesaiin begana, siapa yang dimakannya? Apakah tab'alu dzalika? Nah, itulah seperti orang yang maharagu maksiat, nang kaya maharagu ular yang cagar mematuk lawan seorang. Wa adarru ma yukhafu alaika, dan yang paling memudaratkan, paling membahayakan, ma yukhafu alaika, sesuatu yang ditakutkan atas engkau, yaitu muhkiratuz dzunubi, meremehkannya akan dosa-dosa kecil. Nah, meremehkan muhkiratuz dzunubi, jadi khabarnya wa adaru ma yukhafu alaika muhkiratuz dzunubi, khabar mubtadanya. Nah, jadi sesuatu yang paling memudarat yang dikhawatirkan kepada engkau celakanya adalah meremehkan dosa kecil. Ada apa kecil nih jah, biasa aja. Li'annal kabaira, karena bahwasanya dosa ganal itu rubbama ista'zamtaha, engkau sudah menganggap ganal. Patubta minha, lalu engkau mau bertobat karena dianggap ganal dan berbahaya. Ada dosa ganal di awak, karena kita menganggap ista'zamtaha, engkau menganggap ganal, patubta minha, engkau mau bertobat dari dosa itu sebab ganal. Jadi kita berbahaya ini mengganal. Ya kalau wastahqarta saghaira, dan hal keadaanmu yang lain engkau meremehkan dosa-dosa kecil. Falam tatub minha, lalu engkau kada bertobat dari dosa kecil. Nah,
Jadi kita nih memilih dosa ganal bertobat, ganal bang. Karena dosa kecil lalu kita kada bertobat. Itu jadi berbahaya sebenarnya nih tuh, mun kayak itu. Apa perumpamaannya? Pamisaluka seperti perumpamaan engkau kaman wajada asadan, orang yang batamuan lawan singa ganal. Batamuan singa ganal orang ini. Fakhallasahallahu minhu, lalu Allah selamatkan orang itu dari serangan singa. Batamuan lawan singa tapi selamat. Kan singa ini ganal berbahaya ya kalau raja hutan. Imbah selamat dari terkaman singa, pawajada ba'dahu khamsina dziban. Sekalinya batamuan lawan 50 serigala. Serigala itu halus aja biasa aja tapi 50. Pagalabuhu, maka yang 50 tadi mengaruyuk lawan yang seikung orang ini. Qala Allah Ta'ala wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'indallahi 'azim. Apakah kalian menyangka bahwa dosa yang kecil itu biasa? Wa huwa 'indallahi 'azim, padahal sesuatu yang kecil dianggap biasa di sisi Allah menjadi ganal. Nah sama kayak tadi nih. Jadi dosa itu bilanya dosa barataan ditaubati. Kada bapalih aja kita. Ini dosa ganal bertobat, dosa halus gampang jadinya halus dibawa-bawa kan hilang ya. Bujur ya kalau mun kita baudo sakalinya kada baudo juga. Lapas dari singa yang ganal batamuan lawan yang halus-halus tapi 50 serigala walaupun halus 50 karuyuknya. Wallahu a'lam. Bismillah. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاء الصحيح الراتب الشيخ علي بن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاء وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الله الرحمن الرحيم